Perfetto Ciao C'è oltre a startare il livello Ah ma non sono tutti Ma che bastardi Non sono tutti liberi Gli armadieti mi sembrava troppo facile Basta Basta No Hai un cazzo Non ho niente Inutile che continui a chiedermi No Non ho nulla Bene starto Vado easy Non me ne frega un cazzo Porca la puttana No No è roba da matti Vado Eh si ho capito ma Non mi posso muovere Oh mio dio Non posso prenderlo Ma è bellissimo Arca merda Se sei di passo davanti Scusa Allora faccio il giro al contrario Eh ma eh si è E' il GOAT E' letteralmente il GOAT Cosa devo fare Non cincischio eh Come dovrei fare Non me lo fa fare Ragazzi Ora che ho capito Che devo cercare i foglietti E' già un altro discorso Quindi Uno Ah no E' diventato un tre Adesso Beh certo Cinque Eh si Ciao Uno Oh uno Abbiamo Abbiamo l'uno Ma basta Ma basta Ma perché Non trovo il numero uno Molla Tasto play Via strana Via giusta Battito Non è finita qua E adesso qual'è quello giusto Ma cosa devo fare qua No E' un casino No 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 niente Ma cazzo Ma cazzo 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 Sullo scaffale Vicino a Fred Ah bravo E chi la trova più L'altra Quanti me ne mancano Uno solo Dai No Non posso morire adesso Vi prego Non ce la farò mai Non lo vedo Non lo vedo Dai Anche nella bocca dei pupazzi Li metto Sono morto Sono morto Sono morto E' così che dovevo andare Esattamente ragazzi Si E' proprio così che dovevo andare Non è vero Non ci sono Nella bocca dei pupazzi Ma guardate Ma guardate Gordor Gordor E' proprio così che dovevo andare